สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่งานสัมมนาเรียนต่อประเทศแคนาดากับ Pacific Premier ค่ะวันนี้เรามีไลฟ์ทอล์กกับ BCIT ค่ะสถาบันชื่อดังจากประเทศแคนาดาค่ะน้องๆท่านไหนที่สะดวกฟังไลฟ์หรือว่าจะฟังเป็นวิดีโอทีหลังก็สามารถจอยกันได้นะคะในตอนนี้เนี่ยก็ขออนุญาตแนะนำท่านผู้บรรยายในวันนี้ค่ะ Hello everyone, welcome to BCIT information session. It's my great pleasure to introduce the speaker for today's session, Mr. Michael Gelly, Director of International Marketing and Recruitment. Hi Michael. Hello, Parinda. How are you doing? Good, thank you. Happy New Year. Happy New Year. Thank you so much for joining us this evening. I know that it's 8 p.m. in Vancouver. We greatly appreciate your time, and so many of our audience are so excited to have you with us today. And so many students really want to know more about BCIT and all the programs that you offer. Well, thank you very much for organizing this, Parinda. I always enjoy the webinars that you co-host with me. Well, thank you so much. We are very proud to promote BCIT to our students because this is one of the very best institutions that will help our students to land successful careers here in Canada. So let's get started with the PowerPoint slide. Okay, thank you very much. So good evening, everyone. Sawasdee krap. It is 8 p.m. here in Vancouver, and I understand it's probably earlier in the morning for you. Thank you again for taking time out of your day to visit with us. So I'm going to tell you all about BCIT's work integrated learning, which leads to job-ready graduates. So everything that we teach at BCIT, everything that you learn has something to do with your employment. So when you study at BCIT, you're not studying a general program. You're studying something specific that's going to make you highly employable in a number of different jobs. So we have a lot to offer, and I'm going to tell you all about it. ค่ะ BCIT นะคะการเรียนจะเน้น hands on learning นะคะแล้วก็ที่นี่ก็ดังมากๆเลยทางด้าน business media arts computer IT engineering architecture aviation ค่ะแต่มาเริ่มกันเลยค่ะ So BCIT is a large public institution with about 50,000 students. ค่ะที่นี่มีนักเรียนถึง 50,000 คนเลยค่ะฉะนั้นเนี่ยก็ถือเป็นสถาบันศึกษาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของรัฐ British Columbia ค่ะ And if you're not sure where Vancouver is, we're on the west coast, the Pacific coast of Canada, and Canada is a very large country, but you can see we're down in the southwest corner, and this is where we get the best weather in Canada, although it's a little bit cold right now, but it is winter. ค่ะ BCIT จะอยู่รัฐ British Columbia นะคะก็อยู่ที่เมืองVancouver แล้วก็ Burnaby Richmond นะคะตรงนี้จะอากาศอบอุ่นค่ะไม่หนาวเลยค่ะ I think most of the Thai students might be worried about winter in Canada, but I'm so glad that BCIT in the warmest part of Canada. Yeah, we are lucky here. As you can see, this is the downtown area of Vancouver. It's just beautiful. And this is one of the best places to live in the whole world. Yep, definitely. We've been ranked number one for best places to live several times. ค่ะเมืองแวนคูเวอร์นะคะก็ได้รับการแบบจัด ranking ว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับหนึ่งของโลกหลายปีซ้อนค่ะฉะนั้นที่นี่ก็คุณภาพชีวิตดีอากาศดีไม่หนาวจนเกินไปไม่ร้อนจนเกินไปนะคะเมืองมีทั้งภูเขามีทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะฉะนั้นก็เป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆค่ะ So at BCIT, there are over 300 programs that are available to international students. We have 5 campuses, but they're all very close, all about 30 minutes from each other, so all in the Vancouver area. And the statistics a little bit
But we do have about 45, 46,000 students. At our peak before COVID, we were at 46,000. And now we're over 4,000 international students, probably about 4,500 international students. ค่ะที่ BCIT นะคะก็มีนักเรียนทั้งหมดเนี่ยประมาณ45,000 คนถึง 50,000 คนค่ะแล้วก็มีนักเรียนต่างชาติเนี่ยประมาณ 4,000 คนค่ะก็จะเห็นได้ว่าจำนวนนักเรียนต่างชาติเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่า BCIT เนี่ยเขามีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยค่ะ So the 5 campuses I mentioned, there's the Burnaby campus is the big one. That's the main campus. Burnaby is very close to Vancouver. They're actually side by side. And then you have the downtown campus, which is mostly computing and IT programs. The aerospace campus is really something special for aviation studies. Anasis Island is where we do heavy duty truck technology, a fantastic career. And then we have the Marine campus as well. ค่ะ BCIT นะคะมีตั้ง5แคมปัสค่ะยิ่งใหญ่มากๆค่ะโดยแต่ละแคมปัสเนี่ยก็จะสอนโปรแกรมที่แตกต่างกันค่ะMain Campus นี่จะอยู่ที่เมือง Burnaby นะคะหรือเรียกว่า Burnaby Campus ค่ะนอกจากนี้ใครต้องการในดาวน์ทาวน์ที่นี่ก็มีดาวน์ทาวน์แคมปัสด้วยค่ะนอกจากนี้ใครเรียนการบินก็จะไปเรียนที่ Aerospace Campus ที่เมือง Richmond นะคะแล้วก็ใครเรียนในส่วนของ Heavy Duty Truck นะคะจะไปอยู่ที่ Anasis Island แล้วก็จะมีในส่วนของ Marine Campus ด้วยค่ะ Okay, so why study at BCIT? Well, again, the main thing is that BCIT graduates are in very high demand by employers. So 98% of our graduates will find employment within the first 6 months of graduating. So 98% is very high. ค่ะทำไมถึงคนจำนวนมากที่มาแคนาดาที่อยากสร้างงานที่อยากที่จะอยู่ต่อเป็นประชากรถาวรต้องการที่มาเรียนที่ BCIT เพราะว่าเรียนที่นี่แล้วนายจ้างชอบในศักยภาพในความสามารถนะคะฉะนั้นอัตราการได้งานเนี่ยหลังจากจบเนี่ยจะอยู่ที่ 98% เลยสำหรับคนที่จบ degree programs ค่ะ The employment rate is so high almost 100%. This is so impressive. Yeah, and the reason is really because of our applied, practical, hands-on training. Everything that students learn at BCIT, they will practice. So if you're studying to be an architect or an engineer or a computer engineer or a food technician or a heavy-duty truck technician, or a business like a marketing manager or business manager, everything you study, you will practice. So when you graduate from BCIT, it's not just what you have learned, it's what you've learned how to do. ค่ะทุกวันที่ไปเรียนที่ BCIT เนี่ยจะเป็นการฝึกสกิลในสายนั้นๆทุกวันฉะนั้นเนี่ยเมื่อจบดิโพลมาเพียง2 ปีที่ BCIT เนี่ยเราจะพร้อมและมีสกิลที่คล่องแคล่วในสายอาชีพนั้นๆและพร้อมสู่การทำงานค่ะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมนักเรียนของ BCIT จบแล้วจึงมีความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งค่ะ And again, the other thing is that the programs are work integrated. They will also include co-ops and practicums and internships. But again, everything is industry focused. So your teachers at BCIT all come from industry. They worked in the industry and they come to BCIT to teach you how to work in that industry. ค่ะระหว่างโปรแกรมนะคะก็จะมีการฝึกงานกับบริษัทในประเทศแคนาดาด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ทุกท่านที่มาสอนนะคะก็คือจะเป็นอาจารย์ที่มีประสบการณ์การทำงานในอินดัสทรีในบริษัทต่างๆมากมายฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีทั้ง knowledge skill แล้วก็รู้จักเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะฉะนั้นน้องๆที่เลือกมาเรียนที่ BCIT เนี่ยได้ความรู้สดใหม่นะคะแล้วก็ได้ perspective ใหม่ๆด้วยค่ะ Okay, we'll go to the next slide. Sure. So one of the ways that BCIT stays connected to industry is through our program advisory committees. And these are very important because when you think about it, what we teach at BCIT, it's very important that
the skills are what industry expects. And by bringing industry onto our program advisory committees, they tell us exactly what they want us to teach. So that's what we teach. And if something is changing in the industry, then we will change what we teach so that we're sure we are teaching what industry wants. And that's why they hire our graduates. ค่ะในแต่ละโปรแกรมนะคะจะมีในส่วนของโปรแกรม Advisory Committee หรือ PAC นะคะซึ่งท่านที่อยู่ในบอร์ดตรงนี้เนี่ยก็จะมาจากหลายบริษัทในอินดัสทรีนั้นๆนะคะฉะนั้นเนี่ยทำให้เรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆเรื่องของคลาสเรียนคอร์สเรียนเนี่ยจะเป็นอะไรที่อินดัสทรีต้องการค่ะฉะนั้นก็ตอบโจทย์ต่อการทำงานมากๆค่ะ I should mention, Perinda, the difference between BCIT and a research university where the professors are hired to do research. At BCIT, our professors, our faculty are not hired to do research. They're hired because they understand what skills are needed in industry and they teach students those skills. Very different from a university. ค่ะที่ BCIT เนี่ยต่างจากมหาวิทยาลัยมากๆเลยเพราะว่าที่มหาลัยต่างๆเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เน้นในส่วนของการทำ research นะคะงานวิจัยต่างๆแต่ BCIT จะไม่ใช่ใช้ approach นั้นคือจะเอาคนที่เป็น subject expert ทำงานอยู่ในองค์กรในบริษัทต่างๆนั้นมาสอนค่ะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นความรู้ที่ทันสมัยทันเหตุการณ์มากๆค่ะ So if you go to BCIT or UBC, University of British Columbia, you can do the same Bachelor of Engineering, Bachelor of Mechanical Engineering, Civil Engineering, Electrical Engineering. You can get the same degree, but when you graduate from BCIT, you didn't spend all your time in a classroom. You spent half of your time practicing. So BCIT graduates, when they graduate, they know how to do the job. They don't just know the theory, they know how to actually do the job. นักเรียนของที่ BCIT เนี่ยเวลาจบปริญญาตรีแล้วหรือจบดิโพลมาแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเขาจะรู้ว่าเขาต้องทำงานยังไงเราจะไม่เกิดปัญหาที่ว่าเรียนแต่ทฤษฎีเพราะว่า 50% ในคลาสอีก 50% เนี่ยเขาให้เราฝึกงานตลอดโปรแกรมเลยฉะนั้นเนี่ยจะทำให้นักเรียนที่จบที่ BCIT รอบรู้และพร้อมสู่การทำงานอย่างแท้จริงค่ะ Okay, and we'll skip to the next slide. So again, at the end of it all, what you're really concerned about is, will you get a job? And if you study at BCIT, you have the best chance of getting a job. If you graduate with a full 4-year degree, then 98% of you will get a job. ค่ะทุกคนที่มาเรียนที่ BCIT เพราะอยากได้งานและอยาก success ในcareer ที่เราต้องการจะสร้างแล้วก็ที่ BCIT เนี่ยเขามีการทำ research หลังจากนักเรียนจบนะคะก็ 90% 98% ของนักเรียนที่จบแบบ degree ก็คือปริญญาตรีที่ BCIT เนี่ยได้งานค่ะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอัตราที่สูงมากๆเลยค่ะ And if you graduate with a 2-year diploma, then the number is a little bit lower, 91%, but many of the, or some of the graduates of the diploma, they don't go look for a job, they go directly into the degree. ค่ะสำหรับนักเรียนที่จบดิโพลมานะคะก็คือ 91% เนี่ยก็จะได้งานเลยนะคะส่วน 9% ที่หลายๆท่านอาจจะถามว่าหายไปไหนนะคะเพราะว่าหลังจากเขาจบดิโพลมา2 ปีแล้วเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะต่อในระดับปริญญาตรีต่อนั่นคือเหตุผลว่ามีส่วนตรงนั้นนะคะฉะนั้นเนี่ยก็อัตราการได้งานทั้งดิโพลมาทั้ง Bachelor Degree ก็สูงมากๆค่ะเพราะที่นี่เขาเป็นการเรียนการสอนที่สร้างเราให้พร้อมสู่การทำงานค่ะ But I should mention this program, if we go back one, this is the heavy duty truck technology program. And this one is really amazing because 100% of the students will get a job and they will start
making $60,000 to $70,000. In a few years, they're making $100,000. This is an industry that has a big need for people to get the proper skills. ค่ะในรูปนี้นะคะอาจารย์ไมเคิลก็แจ้งว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่แบบว่ารายได้ดีมากๆนะคะก็คือสำหรับคนที่เรียนด้านheavy duty truck นะคะเพราะว่าเวลาจบแล้วเนี่ยดิโพลมาเรียนแค่2ปีเองพอไป first entry level job นะคะก็จะได้รายได้ประมาณ60,000 ถึง 70,000 เหรียญค่ะแต่พอเริ่มไป mid level หรือว่าเป็นระดับmanager ที่สูงขึ้นนะคะรายได้ต่อปีก็จะอยู่ที่100,000 เหรียญขึ้นไปค่ะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นงานที่รายได้ดีมากๆค่ะ And just a couple of testimonials from some of our students. Now, this is one young man I met in Kazakhstan. He came to BCIT and he did so well. He had a job, 6 months before he graduated. He was already working, and from the time he graduated, he's just continued to grow and develop and go on to bigger and bigger jobs. But the skills he developed were fantastic, and he got through the program so easily because he was so enthusiastic. ค่ะอันนี้นะคะรูปนี้อาจารย์ไมเคิลก็แนะนำน้องนักเรียนที่มาจากต่างประเทศโดยท่านนี้มาจากที่ประเทศคาซัคสถานค่ะจากรูปนี้ก็ description ก็คือพร้อมที่จะออกสู่การทำงานตั้งแต่ day 1เลยเพราะว่าอะไรพอน้องท่านนี้เนี่ยระหว่างเรียนที่ BCIT เนี่ยก่อนจบ6 เดือนเขาได้งาน full time พร้อมแล้วค่ะเขามีความกระตือรือร้นนะคะมีความ fresh เมื่อเขาออกไปทำงานปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเริ่มงานได้อย่างดีแล้วก็ได้นายจ้างเนี่ยให้งาน full time job offer ตั้งแต่ก่อนจบเลย6 เดือนนะคะก็ถือว่าเป็น successful story ค่ะ And similarly, this woman, her name is Ria de Guzman. She completed our broadcast and online journalism program. Now, she was already a journalist in the Philippines. Wow. But she decided to come to BCIT because she realized her skills weren't really fully developed. So she came to BCIT because she had done her research and she found that BCIT was the best place to study broadcasting. And she did it just exceptionally well. Came out of the program, got a job in the local television station, Omni News. Wow. And she's really just a superstar. นะคะอันนี้รูปนี้นะคะอาจารย์ไมเคิลก็บอกว่าเป็น success case นะคะสำหรับท่านนี้เนี่ยเขามีประสบการณ์ทำงานในสายทีวีจากประเทศฟิลิปปินส์มาก่อนนะคะแล้วก็ successful มากๆพอเขามาที่แคนาดาเขาพยายามเลือกว่าเรียนโปรแกรมอะไรดีเขาอยากทำงานสายนี้ต่อแล้วแบบที่ไหนดีที่สุดเขาก็คำตอบเขาคือ BCIT ค่ะแต่ที่น้องท่านนี้เขาเลือกเรียนเป็นโปรแกรม broadcast and online journalism นะคะแล้วพอเขาเรียนจบที่ BCIT เขาก็ได้เป็นนักอ่านข่าวของช่องทีวี channel ของที่แคนาดานะคะ Omni News ค่ะซึ่งเป็นทีวี channel ที่แบบfamous มากๆนะคะก็สุดยอดค่ะก็เป็น success story ของที่ BCIT อีกเคสหนึ่งค่ะ I should also mention, Perinda, that Ria was in her early 30s. She wasn't a high school student, she was already into her career probably 10 years. But Amanjan, the first student, he came straight out of high school. So the thing with BCIT is we attract students from either high school or people who already have completed a bachelor degree. And the average age is about 25 years old. But, more people come to BCIT after they finish a bachelor degree at a university, because when they go to a university, they don't learn any skills. So they come to BCIT, they do a 1 or a 2-year diploma program, and that gets them a good job. The university degree, many times they can't find a job with a university degree. ค่ะนะคะอันนี้เนี่ยอาจารย์ก็แสดงให้เห็นว่าคือนักเรียนที่ success นี่มาจากหลายรูปแบบนะคะน้องท่านนี้ในรูปเนี่ยจะเป็น success case สำหรับนักเรียนที่แบบ
จบไฮสคูลแล้วก็ต่อ BCIT เลยนะคะส่วนทีนี้จะเป็นท่านที่ทำงานอยู่ในอินดัสทรีอยู่แล้วนะคะอายุประมาณ30ต้นๆค่ะซึ่งเป็น young professional จากนั้นเขากลับมาเพื่อมาเรียนที่ BCIT แล้วก็ success เหมือนกันนะคะงั้นก็ BCIT เนี่ยจะมีนักเรียนทั้งที่แบบว่าจบจากไฮสคูลแล้วมาเข้า BCIT เลยหรือจะเป็นแบบว่าอยาก professional นะคะ30ปี40ปีที่อายุโดยประมาณ30-40 ปีนะคะก็ที่มาตรงนี้เนี่ยเราก็กลับมาเรียนได้เหมือนกันค่ะ Okay, now a little bit more focus on the programs at BCIT. So we have 6 schools: School of Business and Media, School of Computing and Academic Studies, School of Construction Environment, School of Health Science, School of Energy, and the School of Transportation. ค่ะด้านนี้ก็จะแสดงถึงทุกๆแผนกสาขาที่ BCIT มีค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีโปรแกรมด้านไหนบ้างค่ะ And again, there are 2 different kinds of programs. There are flexible, regular programs and flexible programs. The regular programs are very intensive daytime programs. The flexible programs are taught in the evenings and on the weekends, and they are better for students if they want to work and study at the same time. It's difficult to study to work when you are studying in the regular programs. ค่ะที่ BCIT นะคะสามารถเลือกเรียนได้2แบบค่ะแบบแรกจะเป็นแบบ regular program จะเรียนช่วง daytime นะคะช่วงกลางวันค่ะอันนี้จะเรียนหนักหน่อยค่ะสำหรับท่านใดที่อยากเรียนแบบที่2จะเรียกว่าแบบ flexible ค่ะจะเรียนช่วงเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์ค่ะอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับน้องๆที่แบบช่วงกลางวันอยากเอาเวลาออกไปทำงานแล้วช่วงเย็นค่อยมาที่ BCIT campus มาเรียนหรือเรียนช่วงวันเสาร์นะคะฉะนั้นก็สามารถเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ที่เราชอบค่ะ Okay, so again, a little bit more about the regular and flexible programs. So regular, when you study in a regular program, your schedule is fixed. You don't choose your courses. We give you your schedule, and you are in school about 30 hours a week, and you have about 40 hours of homework. So it's very, very intensive. You will have 7 to 11 courses each term. Your tuition will be about 22,000 Canadian. And the entrance requirements for most programs are IELTS 6.5 or Duolingo 120. ค่ะแบบแรกนะคะแบบ regular เนี่ยก็เราควรเผื่อบัดเจตที่ 22,000 เหรียญ Canadian Dollars ต่อปีนะคะตรงนี้เนี่ยเทอมหนึ่งจะเรียน7ถึง11วิชาจะแบบว่าเป็นแบบ intensive จะหนักนิดนึงนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทาง BCIT จะลงวิชาให้เราเลยค่ะ Now, the flexible programs are, again, very different. The student registers for each course one by one, so they can pace themselves. If they want to take 3 or 4 or 5 courses, they can do that. But the minimum they have to take is 3 courses or 9 credits. If you are paying tuition course by course, it'll cost about 16,000 to 17,000 per year. And the entrance requirements are a little bit lower, IELTS 6.0 and Duolingo 105. ค่ะแบบที่2 flexible ควรมีบัดเจตเตรียมไว้ปีละ 16,200 เหรียญ Canadian Dollars ค่ะแบบนี้จะเป็นแบบยืดหยุ่นค่ะโดยที่เรียนเทอมละขั้นต่ำที่3วิชาค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมาะกับหลายๆคนที่ต้องการค่อยๆเรียนเลือกวิชาเรียนเองนะคะแล้วก็ทำให้หลายๆคนที่แบบอยากทำงานไปด้วยเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่หนักจนเกินไปนะคะนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมการเรียนแบบ flexible นั้นกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในณปัจจุบันนี้กับคนรุ่นใหม่ค่ะ Okay, so this is an example of one of our regular programs, daytime programs, and you can see how intensive it is. So there are 4 levels. Each level, you must take all those courses. So 7 courses in level 1, in level 2, level 3, level 4.
At the end of it, you do 136.5 credits. In most universities, that would take you 4 years. So we are taking 4 years of education and we are crunching it into 2 years. Also, you'll notice that every single course is related to the subject. So this is geomatics engineering, surveying, and every course is about surveying. So when you come out of this program, you are so knowledgeable about that field that getting a job is very easy. ค่ะหน้านี้อาจารย์ไมเคิลก็แสดงให้เห็นถึงในส่วนของวิชาgeometric engineering นะคะโปรแกรมนะคะเป็นดิโพลมาก็อาจารย์แสดงให้เห็นว่าตรงเนี้ยเครดิตทั้งหมดเนี่ย2ปีถึง136.5เครดิตคือเยอะมากๆเลยเพราะว่าแต่ละเทอมนี่เรียนเยอะมากเพราะว่าอย่างถ้าเราไปเรียนปริญญาตรีในมหาวิทยาลัย4ปีเนี่ยเพียง120เครดิตเท่านั้นแต่ว่าของที่ BCIT เนี่ยเขาจะเรียนหนักมากก็คือเอา4ปีย่อส่วนมาเหลือเพียง2ปีฉะนั้นจะเรียนหนักแต่ว่าข้อดีก็คือเวลาเรียนเนี่ยทุกวิชาเนี่ยจะเจาะลึกไปในสายที่เราสนใจอย่างอันนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมสาขา Geometric Engineering ทุกอย่างทุกวิชาจะเจาะเลยฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจบตรงนี้2ปีแล้วเนี่ยเราก็จะเป็น expert ในฟีลนี้แน่นอนค่ะค่ะค่ะ I'm sorry. No problem. If you compare to one of the flexible programs, this is computer systems. It's a certificate, 60 credits. This would take you 2 years if you did 9 or 12 credits per term. So it's much more manageable. You're not in school as much, less than half of what you would do in the regular program. And you can make your own schedule, and you can, it's easier to work when you study in one of the flex programs. So again, this program is 60 credits. It's half of our regular diploma program in computer systems, and it's a good option for some students. ค่ะสำหรับใครที่สนใจสาขาคอมพิวเตอร์นะคะอาจารย์ไมเคิลแนะนำโปรแกรม Computer System Certificate หรือ CSC ค่ะซึ่งตรงนี้จะเป็นการเรียนสาขา Computer and IT ที่กำลัง popular อยู่ในขณะนี้โดยจะเป็นเรียนแบบ flexible ซึ่งจะเรียนช่วงเย็นแล้วก็ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ค่ะหลายคนชอบอันนี้มากเพราะว่าอะไรเอ่ยไม่หนักจนเกินไปค่ะเพราะว่าถ้าไปเรียนเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็นดิโพลมาที่เรียนช่วงกลางวันนี้หนักมากๆค่ะซึ่งหลายๆคนจะรู้สึกว่าอาจจะหนักเกินไปฉะนั้นโปรแกรมที่ BCIT เขาเลยคลอดโปรแกรมใหม่ล่าสุดตัวนี้มา Computer System Certificate ค่ะใครสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่ popular มากๆณตอนนี้ค่ะค่ะอันนี้เป็นโปรแกรม Financial Management ค่ะ Yeah, and very similar to the other flexible program. This is financial management. Again, it would take you 2 years, 57.5 credits. A great option for students if they want to work while they study. Because when you're studying full time, and these are full time programs, flexible means full time. When you're full time, you can work the maximum that the government allows you. ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะอาจารย์ไมเคิลแนะนำสำหรับน้องๆที่สนใจด้านการเงินค่ะเป็นโปรแกรม Financial Management ค่ะซึ่งตรงนี้จะเป็นการเรียนแบบ Flexible Option นะคะซึ่งจะเรียนช่วงเย็นวันธรรมดาและวันเสาร์อาทิตย์ค่ะซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกวิชาแต่ละเทอมได้ Mix and Match นะคะฉะนั้นมันจะไม่เหนื่อยเกินไปไม่หนักเกินไปนะคะก็นะคะยังไงก็สามารถ consider ได้ค่ะ And this is just a couple of the programs that we like to highlight for students. So in the regular programs, these all have excellent postgraduate employment rates. So heavy duty truck technology, you get, I mean, most of the students or 100% of the students will find a job and they get a really good salary. These are fantastic careers. Mineral exploration and mining technology, also a great program.
students in this program would end up working in the mining field, of course. So it's you're not living in a city when you're working. You're living up in the northern parts of the country, or in other mineral-rich areas. General insurance and risk management, another fantastic program, 100% postgraduate employment. This is a 2-year diploma, and everybody gets a job. ค่ะในหน้านี้นะคะก็สำคัญมากๆเลยอาจารย์ไมเคิลแนะนำโปรแกรมที่น่าเรียนค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนเป็นแบบ regular นะคะก็ดูจากตารางนี้จะมี heavy duty truck นะคะมี mineral exploration มีด้าน general insurance กับ risk management นะคะน่าสนใจแล้วก็มีด้านการตลาดนะคะ marketing management นะคะใครสนใจด้าน broadcast นะคะก็จะมีโปรแกรม broadcast and online journalism นะคะและล่าสุดก็คือ geometric engineering technology ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะล่าสุดจะเป็น chemical environmental technology ค่ะสำหรับใครสนใจเรียนแบบ flexible นะคะอาจารย์ไมเคิลแนะนำโปรแกรม human resource management ค่ะcivil technology ค่ะ data analytics ค่ะ financial management international trade sustainable event management แล้วก็มี construction supervision ด้วยนะคะถ้าใครสนใจด้านการคุมการก่อสร้างค่ะก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ Okay, and that brings us to the end of the presentation. Thank you so Remember, much. sorry, I was just going to say to remember that we have over 300 programs. So many business programs, engineering programs, IT, you name it. We cover most industries that you would think of to work in. Thank you so much, Michael, for your presentation today. All the programs at BCIT are very interesting, and I'm sure that the audience really appreciate to listen to the live today. And some of the audience will be watching the videos because today is Thai Children Day. And so many family are outside. It's a quite a popular day. Yeah, and I'm sure that many of the students in Thailand would like to come to Canada to build their future careers, and I'm sure that BCIT is the number one choice, and we really love BCIT so much. Thank you so much for your time, and we hope to see you again soon. Thank you very much, Perinda. Thank you so much. Did we want to take any questions? ค่ะน้องๆท่านไหนนะคะมีคำถามนะคะสามารถสอบถามได้นะคะ we don't have the specific questions come in at this time, but if you don't mind, I'd like to ask question, please. The first question is, do you have scholarship? Yeah, unfortunately, the tuition at BCIT is such that we can't offer scholarships. When you do 136 credits in 2 years, and the tuition is only $22,000 per year, it's very low already. So unfortunately, we have no scholarships. No problem ค่ะที่ BCIT นะคะสำหรับหลายๆคนที่สอบถามมาว่าที่นี่มีทุนการศึกษาไหมนะคะทางอาจารย์ไมเคิลบอกว่าที่นี่จะไม่ได้มี entrance scholarship นะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถาบันของรัฐของ public ฉะนั้นเนี่ยค่าเรียนเนี่ยจะค่อนข้างaffordable จะปกติเนี่ยจะไม่แพงอยู่แล้วแบ่งชำระตามเทอมค่ะ Thank you. Next question please. About housing. Do you have dormitory on campus? Thank you. Yes, we do actually. We have right now we only have about 330 rooms, and some of them are reserved for international. But we are currently building a brand new house building that will house 470 more students, and we're looking at having a certain number of those rooms reserved for international. Thank you ค่ะที่ BCIT นะคะมีหอพักด้วยค่ะตอนนี้ก็มีทั้งหมด131ห้องนะคะฉะนั้นเวลาใครที่อยากมาและอยากอยู่หอพักภายใน BCIT เนี่ยแนะนำว่าให้รีบสมัครแต่เนิ่นๆค่ะ And for students that would like to apply and come to BCIT in 2024, either the summer term or the fall 2024, is this a good time to apply?
Absolutely. Now is the time to apply. If you wait too long, then many of the programs will fill up. So if you're thinking of applying, I would suggest that you do so sooner, not later. ค่ะสำหรับใครที่สนใจมา BCIT ตอนนี้เป็น perfect timing นะคะที่จะเริ่มสมัครนะคะรอผลการสมัครจากนั้นก็จะได้มีเวลาสำหรับการทำวีซ่านะคะเตรียมการเดินทางนะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของหาที่พักนะคะเพราะว่าตามที่แจ้งก็คือหอพัก BCIT เนี่ยมี space ค่อนข้างจำกัดค่ะฉะนั้นเนี่ยสมัครแต่เนิ่นๆก็สบายใจนะคะแล้วก็ถ้าสมัคร BCIT ก็สามารถติดต่อได้ที่ Pacific Premier ค่ะเราประสานงานการสมัครแล้วก็มีโปรโมชั่นฟรีค่าสมัครด้วยค่ะ Thank you so much, Michael, for joining us this evening. We greatly appreciate your time, and we look forward to welcoming you in Thailand in March. Yeah, so we will be doing a BCIT information session on March 5th, and we will open for registration very soon. Thank you so much. Great. Thank you very much, Purna. Thanks, everyone. Have a great day. ขอบคุณมากค่ะ Have a nice day. Bye bye. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Yeah.